Njuzulula cha tshidimu tshiakela Mvidi Mukulu wetu tuasakidila. aa. Kumpala kua bionso, Tatu Mukubi nyabangisha bua kutemesha kandeya bua kunzulula bidimu bienda 25. Bani bionso Tatu anyisha kunzulula tshialu pa kutufundisha nkuruse. Pour pouvoir commémorer ces événements. Mu dina dia Tatu ne dia Muana ne dia Spiritu Munsantu. Luse lua Mfumu wetu Yezu Kristo, dinanga dia Mvidi Mukulu Tatu ne dipa dia Spiritu Munsantu bikale nenu bonsu. Bena bana betu bena Kristo, bana ba Tatu Mvidi Mukulu betu akwe betu ako kabidi kulambue wa misi kutulambula nenu lelu tudi ne disanka dia kulambula pamua ne mukubi wa ndeji wa Kolwezi Monseigneur Richard Kazadi munkatshi muetu. Tudi ne disanka dia kumuakidila kadi bikende kumanya ne tudi nende munkatshi muetu. Nous avons donc la joie et le plaisir de célébrer cette Eucharistie en communion et en présence de Monseigneur Richard Kazadi, évêque de Kolwezi, à qui nous souhaitons la bienvenue dans notre diocèse et qui nous fait honneur de nous apporter avec lui quelques séminaristes qui viennent commencer la formation sacerdotale au grand séminaire de Mbuji-Mayi. Nous passons aux étapes qui nous ont déjà, qui nous, qui nous ont été présentées et pour cette célébration de l'Eucharistie qui comprend plusieurs parties à son sein. Maintenant, c'est la prière pour la bénédiction du cierge qui sera un symbole de du jubilé épiscopal. Tusambile. Mukalenge Mvidi Mukulu wa mu yonso, wewa mufuki wa kutoka bonso, uvua mumanyisha mununu Simeone ni mwana wa Yesu udi kutoka udi kutokesha bisamba byonso. Tudi tukulomba anyishaku uberesha mpindieu tundeya etu kumbasha masambila a bantu beba badi basangila apa benda banatu bua kutumbisha dina diebe balonda misangu yonso badilama munjila mululama udi bafikisha kutoka kudi kakuyi ndekelu. Tukulomba naku mugeni dia mwana wa Mfumu wetu Yesu Kristo, yeye ke udi mwana wa Mfumu ne basana Spiritu Munsantu munkama ne nkama ya bilimo. Thank you. Ne Spiritu webe Munsantu, yeye kushala mulaba manyi a bukalenga, tudi tukulomba tuetu bawudi mujikila munda mueba bua tushala kashidi bajakiki ba mukenji wa disanka wa Yezu mulaba. Lelu eu nyewu tukulomba kabidi bua upesha bana beba bawudi musungula bua kubabueja mu lukongo lua busadidi bukulu, muoyo wa kusadila bua kuibaka mubidi wa muaneba mu bukua bisamba ne kulamata bonso. Tudi tukulomba nanku mu dina dia Yezu Kristo muaneba udi Mvidi Mukulu pamue nebe basale ne Spiritu Munsantu mu nkama ne nkama ya bidimu. Bena mulaba anyishayi, kolayi, twafiki mpindieu tshitupa tshia ditenda dia muaku, dibala dia mikanda minsantu ne disanzuluila mu misambu. Matuku au Yezu kuya ku mukuna bua kusambila, kutshishaye butuku bujima utendelela Mvidi Mukulu. Butshia, kubikilaye balongi bende, kusungula 12, kubinyikaye ne batumibue. Ke Simone uvuaye muinyike Petro, muanabu Andre, Yakobe, Yowanese, Filipe, Bartelemi, Matewuse, Tomase, Yakobo wa Alfei, Simone muena disuminyina, Yudase muana wa Yakobo, ne Yudase Iskariote uvuile kupangila Yezu. Yezu kupueka nabo, kuimanaye muaba mualabale. Muaba au pavua tshisumbu tshinene tshia balongi bende ne musumba munene wa bantu bafume mu Yudeya mujima ne mu Yeruzaleme ne badi base pepi ne mbuwa wa ku Tire ne Sidone, balue kumuteleja ne kudipandisha ku masama abo. Bavuabo batatshisha kudi mikishi mibi bavua bapanda pabo. Bantu bonso bavua bakeba mua kumulenga, bualu bukole buvua bupatuka kudiye bupandisha bonso. Lumu luebe Kristo. Lumu luebe Kristo. Lumu luebe Kristo. Wa kunemekibua bitambe Tatu Bernard Mukubi wa Ntenji wetu wa Mbuji-Mayi, wa kunemekibua bitambe Tatu Richard Mukubi wa Ntenji wa Kolwezi, muena mpala wa kumpala wa Tatu Mukubi, bashadidi bakulu badi ku tshilambuilu eku mu milongo yenu mishilangane, badiambike balume ne bakaji mu nkongu ne nsanzu yenu, babikidibua betu mu milongo yenu minemeka, baledi betu balume ne bakaji, kabujiminyi nansha mutudi bikale ne malu a bungi atudi tutenda mu mulambu eu wa misa lelu, mutuateleji ku ntuadijilu wa mulambu eu wa misa. Kadi buendela buetu butuvua bavuila ba bungi ba munkatshi muetu kabujiminyi. Tudi basangila mu nzubu emu bavua kuandamuna ku lubila ludi Tatu Mukubi mutuela, lubila lua kuela Mvidi Mukulu wetu tuasakidila wa manza ntenta, bualu Mvidi Mukulu eu muanyishe bua kutupesha munkenji wetu wa Mbuji-Mayi, muanyishe bua kutupesha bena mudimu bapiabapia, basadidi bakulu bapiabapia. Amen, amen. Bualu ebu bukengela kuanyisha Mvidi Mukulu, kumutumbisha, bualu kudi ntenji mikuabu lelu eu, ntenji ya bungi mipanga anyi kadi ipangila basadidi bakulu bena mudimu ba Mvidi Mukulu. Ke bualu kayi bualu ebu bujinga se tuanyisha Mvidi Mukulu, tumutumbisha, bualu Mvidi Mukulu wetu mutunanga. Muanyishe mua kutupesha basadidi bakulu bapiabapia. Ke patudi mua kuimba pamua ne bena bana betu bena tshinu bena misambu bamba ne, Maweja wa tshiama wanyi, tuasakidila bualu udi mutupesha bansansa bapiabapia, mutupesha badiambika balume ne bakaji mu nkongo ne misanzu yabo. Amen, amen. Njinga se muanetu Kaero udi munkatshi mwetu emu ne bena misambu nenda banji banyisha pamua netu Mvidi Mukulu pa kuimba musambu yoyo utu tuvuluka mudi Mvidi Mukulu utuenzela malu manene pa kutupesha basadi bakulu bapiabapia. Couple tshianana, couple tshianana ne refrain a muaba wa kuanyisha Mvidi Mukulu. Amen, amen. Tuela Mvidi Mukulu tuasakidila bualu bua kumpala balua kuela Mvidi Mukulu pamue ne Tatu Mukubi tuasakidila bua bualu ebu buimpa budi Maweja mutuenzela. Bapia badi Mvidi Mukulu mua kutupesha baba kubasambila, tubasambila bua se yeya udi mubatuma mu budimi buenda. Yeye udi utuambila mukana wa muanenda Yezu ne, bia dinowa mbivule. Lombayi, kadi banowi bakesa. Lombayi mfumu wa budimi atuma bena mudimu ku budimi buenda. Bavua kusambidila basadi bakulu aba badi bavua kutambula busadi bukulu kumpala eku eku. Mu mukenji mulenga utuateleji, mukenji mulenga mutufundila kudi Lukas, Yezu muina muana wa Mvidi Mukulu udi utupesha tshilejelu, tshilejelu tshia kuidikija. Misangu ya bungi patu tubala mukenji mulenga eu, tutu tunyemena nangananga kudi aba badi Yezu musungula bua kuikala balongi benda. Tunyemena kudi bapostolo bua kutela mena abu, tupua muoyo ne tshidi tshifikisha bantu aba bua bikale bapostolo, disambila didi Yezu muanji kuenza. Kumpala kua kubasungula. Bualu bua kumpala ndisambila didi Yezu muenza bua ne Mvidi Mukulu wa Bukola Buonso amupesha bantu ba pa muoyo wenda. Nanku bualu bua kumpala butudi mua kuamba mu mukenji mulenga wa lelu budi bubuela mu bualu buibidi si disambila. Disambila ke didi dienza bua se Mvidi Mukulu atupesha basadi bakulu ba pa muoyo wenda. Yezu ujinga kutuambila ne, Mema muina, Muana wa Mvidi Mukulu, tangilayi tshindi ngenza kumpala kua kupeta bantu bapiabapia aba badi mua kunkuatshisha mu mudimu wanyi. Yezu udi unyemena kudi Tatu wenda bua Tatu wenda amupesha bantu ba pa muoyo wenda. Yezu ki musua kudienzela yeye nkayenda bualu ebu nansha, munyemena kudi Tatu wenda, bualu Tatu wenda ke muena budimi. Nanku bu mudi Tatu muikala muena budimi, bimpa kunyemena kudiye bua ne yeye nkayenda asungula bantu ba pa muoyo wenda. Amen, amen. Ke bualu kayi bualu buibidi bua lelu meme ngambe ne bualu buibidi butu tuenza kusambila basadidi aba bikala Tatu Mukubi mua kutambuisha bua bashale basadidi bakulu. Nanku disambila se nkudilekelela mu bianza bia Mvidi Mukulu. Disambila nkunanga kujinga se Mvidi Mukulu enza tshidiye musue, ki tshindi mema musue nansha. Prier, c'est se remettre, c'est s'abandonner dans les mains de Dieu pour que celui qui nous appelle, celui qui appelle, soit l'artisan, le maître de l'œuvre. Mvidi Yezu utuleja, utuleja bua ne katuena mua kuangata muaba wa Mvidi Mukulu nansha. Bua misangu ya bungi patudi tukeba kuenza bualu, ba bungi, misangu ya bungi katuena tutamba kunyemena kudi Mvidi Mukulu eu udi mutubikila nansha. Diba dia kuangata decision minena, misangu ya bungi katuena tunyemena kudi Mvidi Mukulu bua kumukonka ne, udi ujinga bua ne ngenze tshinyi? Udi ujinga bua ne bikala bishi? Misangu ya bungi tunyemena ku meji etu, ku ngenyi yetu, pamutu pa kunyemena kudi Mvidi Mukulu muina udi mutubikila ne mutupesha mudimu eu. Ne tuetu bena Kristo, bena Yezu, bimpe tumanya bualu ebu bua ne kumpala kua bualu buonso tuikale aba badi banyemena kudi Yezu. Tubasambila bua ne tubavuluija bobe bine badi muaba eu ne misangu yonso kumpala kua kuenza bualu buonso bidikija Yezu udi kumpala kua kusungula bantu bapiabapia badi mua kumuambuluisha ku mudimu wenda muanji kunyemena ku disambila. Musadidi mukulu anyi muena nkristo udi kayi usambila udi wandamuka demon. Amen, amen. Musadidi mukulu anyi muena nkristo wetu yonso eu, yeye katshiyi kabidi usambila udi wandamuka demon, udi mua kuenza bionso bidiye musua kuenza. Bualu katshiena kabidi udilekela mu bianza bia Mvidi Mukulu nansha. Ukadi udienzela malu, katshiyi kabidi ukonka Mvidi Mukulu wende. Nanku diba adi adi udi mua kuandamuka diabulu, wenza mudiye musua. Bansantu anyishayi. Udi mua kuandamuka vedete, bualu ukadi udienzela malu, wandamuka vedete. Wandamuka muena misambu bu Werrason, ukavua udienzela malu, udienzela malu munda mua ntenje mudiye musua, bualu katshiena kabidi mueyemena Mvidi Mukulu udi umubikila nansha. Musadidi mukulu udi kayi usambila udi ukadi unyemena ku malu a kukeba makuta, ne padi muntu wenda ukeba makuta, diba diadi yeye ukeba makuta ukadi mpindieu mu makuta amuamu ukeba mua kunua, adi ukeba mua kunua, pashishe mu mala mudi muenda malu a bungi. Amen, amen. Mu mala mudi muenda malu a bungi. Bua tshinyi? Bualu mulekela disambila ditudi tumona Yezu udienza diba dionso didi ujinga kuenza bualu bunene kampanda, udi unyemena ku disambila. Nanku tuetu tuikala kubasambila bua Mvidi Mukulu udi mubabikila ikala yeye nkayenda bukola buabu. Tshisokomenu tshiabu. Mais misangu yonso idi basua kuangata decision kampanda, kabingayi benza ni sentiment yabu nansha, beyemena Mvidi Mukulu udi mubabikila. Bansantu anyishaye. Bualu buisatu butudi tusangila lelu ni butudi bakuila lelu se bavua kubabela, kubela basadidi aba badi Tatu Mukubi mua wanyisha bua kubafikisha mu lukongo elu lua basadidi bakulu. Tudi bavua basangila bua kubabela, kubavuluija bidibo balonga munda mua bidimu ne bidimu too ne matuku a ndekelu mu mapengama abo. Tubavuluija, tubavuluija, tubabela. Nanku mutubila tubabela bobo, tubavuluija, tudi kabidi tuetu petu tudivuluija bitudi tuetu bana kulonga petu kumpala kua tuetu kushala basadidi bakulu, bualu tuetu tudi babadianjidila. Kadi patu tubabela, bua ne dibabela diadi ditoleshe tuetu bine badi bababela meji. Bansantu anyishaye. Nanku sanserdose bua kubavuluija, sanserdose muntu musungula mu bena Yezu kudi Yezu bua kuikala nende, kulonga ku makasa a Yezu mudimu wenda. Muntu musungula kudi Yezu munkatshi mua bena Yezu nenda bua ashala ku makasa a Yezu bua kulonga mudimu wenda. Ke mutu tumona Yezu upueka mwana kubabikila, udi upueka nabu benda bamulonda bamutua munyima, ni badi bafika bamba ne mu mutantshi mule bamba ne muaba mualabala. Mu muaba mualabala wawu udi usangana musumba wa bantu ni balongi benda ni bantu batshianana bafuma miaba mishilangana, bafuma mu misoko mishilangana ne bimenga mishilangana. Yezu kumpala bobo benda bamulonda, ne badi bafika Yezu udi utuadija kulongesha. Bua bamona mudi ulongesha, mwana kulongesha, pashishe Yezu udi ubanga kupandisha babedi bantu bakwata kudi bikishi bibi. Bua tangilayi mudimu unudi bua kuenza, mudimu eu mudimu wa mema, kadi mudimu eu nanushala bawenji ni baukumbaji. Bansantu anyishaye. Nanku musadidi mukulu muntu musungula munkatshi mua bakuabu bua ikale ku makasa a Yezu bua kutangila tshidi Yezu wenza, kuidikisha Yezu. Paulo Munsantu udi ubela Timote mutuateleji mu dibala dibidi, umuambila ne dibikila edi ndipa dia patupu, mbulengela bua Mvidi Mukulu, ki mbukupesha wewe bualu udi muntu muimpa nansha, ki bualu udi muntu mula munena mutoka anyi mula muimpa mene to. Mvidi Mukulu mukupesha bule dipa edi bua bulenga bwenda bua lusa lwenda. Bansantu anyishaye. Sacerdoce ikala muntu wa kupuekela kumpala kua Mvidi Mukulu ne kumpala kua muntu nenda, bualu dipa edi ki ndimupesha bua bulenga bwenda nansha, mbumupesha bua bulengela bua Mvidi Mukulu. Sacerdoce ikala mutshinyi wa muena dipa edi, mutshinyi wa badi bamupesha dipa edi, bapinganyi ba Yezu ne bapostolo badi bafikisha dipa edi kudi mutenteka diabu dia bianza pamue ne musumba wa bakulu badi banyunguluke Tatu Mukubi dibadi. Amen, amen. Nanku sacerdoce ikale kupuke bua bungi, bualu dipa edi ndimupesha mu bulenga bua Mvidi Mukulu, ki mbua buimpa buende nansha. Nanku mudi Mvidi Mukulu mumupesha dipa edi, sacerdoce ikale munemeki wa Mvidi Mukulu, ikale ne munemeki wa aba badi bapingana bapostolo badi bamutenteka bianza. Bansantu anyishaye. Koku kakuyi dinemeka dia dipa edi, kakuyi dinemeka dia aba badi bapingana bapostolo, sacerdoce udi udiendela mudiye musua, ujimija ditaba munda mua ekelezia, bualu diba diadi katshiena kabimanya ditaba. Muena ditaba udi umona ekelezia eu. Ekelezia ntshintu tshia bena tshia Mvidi Mukulu, kadi tshikala tshituala kudi bianza bia bana ba bantu. Bansantu anyishaye. Nsasa musungula mupa bukola bua Spiritu Munsantu bua kuikala tshimfuanyi tshia Yezu, muena mpala wa Yezu. Mu français, ambassadeur du Christ. Le prêtre est choisi pour être l'image de Jésus. L'ambassadeur du Christ parmi ses frères et sœurs. Badi ulongesha, udi ulongesha mu dina dia Yezu. Bienza bu Yezu muina ulongesha. Badi ufila sakramentu, bienza bu Kristo muina, Yezu muina ufila sakramentu munkatshi mua bantu. Badi ondopa, muenza bu Yezu muina nkayenda udi muikala ondopa. Sacerdoce muenza bu dipa dia Mvidi Mukulu, bualu udi utuadila bantu mu dina dia Yezu, ubatuadila diakalenga dia Mvidi Mukulu. Bansantu anyishaye. Sasa yonso, sasa yonso amanye ne dipa edi ndia kunangulula dituku dionso ne diba dionso bua kushalaye nsansa wa mulopo. Ei, amanye bua ne dipa edi ndia kunangulula dituku dionso ne diba dionso. Ke mudi Paul Munsantu ubela Timote ne kulenguludi dipa edi divua kupeta diba divua kukutentekela bianza pamua ne musumba wa bakulu. Dipa edi ndipesha basungula ba Mvidi Mukulu ku bitentekela bia bianza bua bikala bimfuanyi bia Yezu munkatshi mua bana ba bantu. Kadi sacerdoce udi mua kunyanga kayenda dipa edi bu muvua Yudase Iskariote mudinyanga. Amen, amen. Pavua Yezu musungula Yudase Iskariote pamua ne bakuabu bapostolo, Yudase kavua mupangidi wa Yezu nansha. Diba didi Yezu musungula, diba dia kavua mupangidi wa Yezu nansha. Uvua ne kulengela bu bapostolo bakuabu ba Yezu. Tudi tshilejilu tshia Levi. Levi udi binyika Mateuse. Batuleja kuikala tshila ne Levi uvua mulambuishi wa bitadi. Mulambuishi wa bitadi tshikondo atshi benza mu bantu batutumona badi bafutisha bitadi mu njila emwe ne mu tshimenga tshetu etshi. Na balambuishi ba bitadi misangu ya bungi babamanya ku bantu badi biba makuta a musumba. Bantu badi bangata basalila makuta a bidi mbulamatadi mulomba. Na Levi uvua muntu wa mushindu ewewe. Kadi diba didi Levi musemena kudi Yezu mu mikanda ya tshijila batuleja bua ne Levi ki mutunguluka ne diba makuta a bapostolo nansha. Kadi Yudase Iskariote udi mikanda ya tshijila kakuena muaba udi bamba ne Yudase Iskariote uvua wenda bualu kampanda bua bubi nansha. Na padi ubuela mu musumba ewu, Yudase Iskariote yeye nkayenda walekedi diabulu kubuela munda mwenda, na diabulu kubuela munda mwenda bu muvuabo bamupesha tshibutshilu tshia musumba, ukavua wangata makuta a musumba wenda nawo mudiye musua. Amen, amen. Na Yudase Iskariote mudinyangila nkayenda dipa divua Mvidi Mukulu mumupesha, yeye mwana kusemena mwaba uvua Yezu. Nanku dipa edi bulengela ebu budi Mvidi Mukulu utupesha ku lusa lwenda, ku bulenga bwenda, kayutangila tshitudi bikala etshi dipa edi ndia muntu yeye kayenda kulama ne kudinangulula diba dionso bua kushalaye sacerdoce wa pamoyo wa Mvidi Mukulu. Bansantu anyishaye. Nanku bua kubela bana betu badi ne bua kutambula ku sacerdoce, bua kubaleja bua ne kanuvua kulekela Satana kubuela munda mwenu ne lukuka lua biuma. Lukuka elu ludi lufikisha ba bungi ku kabutu. Bidi bituadija amu nanku awu ndambu ndambu, pashishe muntu udi ushala katshiyi kabidi ne mukulu nansha. Ke mutu tuteleja tuteleja mu dibala dia kumpala, batuleja mu mukanda wa muambi Yeshaya, batuleja mudi Mvidi Mukulu unyenga Shebena nsapi. Bua tshinyi? Bualu Shebena mmulami mubi wa nzubu wa mfumu wa ditunga. Nanku muvuaye kayi ulama nzubu wa mfumu wa ditunga bilenga to, Mvidi Mukulu udi utuma muambi Yeshaya bua kumuambila ne, Shebena, muudi kuyi ulama bilenga nzubu wa benda wa mfumu wa ditunga, nanku ndi nkunyenga nsapi yeba bua kuyipesha muntu mukuabu. Amen, amen. Tujinga bua ne batu kabakusambidila, batu kabakubela, kababakupua muoyi bualu ebu nansha. Mu disambila diabu dia dituku dionso, dituku dionso badi bajuka, kabapu muoyi bua kuvuluka miaku eyi, bua ne kabavu kushala ba diabulu, kabavu kushala, kabavu kulekela diabulu kubuela munda muabo, kunyanga dipa edi dibapesha ku bulenga bua Mvidi Mukulu. Bualu buisatu ne bua ndekelu bua kubaleja mbua ne, mudimu wabu, mudimu eu Yezu mumane kubabikila nanku au, Yezu udi upueka nabu mu musumba, ubaleja musumba wa bantu. Mudimu wa bunsansa, mudimu utupika tuenzela, tuenzela bantu, tuenza pambidi pa bantu. Amen, amen. Mudimu eu ki mudimu wa kudienzela nkayeba nansha. Lelu adi babatambuisha badi babuela mu tuabaleji mu matuku a mapingama, badi babuela mu musumba munene, mu diku dinene, diku dia bana ba Mvidi Mukulu. Kabatshiena anu bantu ba meku abu nansha, kabatshiena anu bantu ba balunda babu nansha, badi bashala lelu bantu ba musumba, bantu ba Ekeleziya. Nanku bu mudibu bashala bantu ba Ekelezia, disanka diabu, diakalenga diabu nedimueneka mu disadila dia musumba ewu. Disanka diabu nadimueneka mu disadila dia musumba ewu. Musumba ewu udi mua kutupandisha, musumba ewu udi kabidi mua kutujimija. Amen, amen. Musumba wa bena mulaba udi kabidi mua kutupandisha, anu musumba ewu ewu udi kabidi mua kutujimija. Ke bualu kayi Paulo Munsantu udi ubela Timote, umuambila ne, Timote, ikala mudimuke. Nanga mudimu weba, nanga ne bantu aba, kayi wamanya, ikala mudimuka, bualu kumpala kua bantu aba bonso kabakukufila ne meji mimpa nansha. Anu wewe muikala mudimuke, ki wewe kuenza mudimu weba bimpa. Miaku eyi mikesa yambuluisha betu badi batambula lelu, ituambuluishe ne tuetu bine ba kala bakadi bamana kukadianjila bua se tumone mua kulama bunsasa buetu ne kukuatshila Mvidi Mukulu wetu mudimu bu mudi bikengela. Badi ne muoyo wa kuitaba basangale kuitaba nye? Excellence Monseigneur Bernard, évêque de Mbuji-Mayi, Excellence Monseigneur Richard, évêque de Kolwezi, Monseigneur le vicaire, le premier vicaire général, Messieurs les abbés, Révérend Père, Révérende Sœur, nos invités, nos parents, nos frères et nos sœurs, tous les jeunes réunis ici, en ce jour, nous, nous sommes venus répondre à l'appel à l'appel de notre Père évêque, qui nous a appelés pour venir fêter avec lui, célébrer avec lui l'événement grandiose, l'événement qui est l'entrée dans la famille sacerdotale de nos jeunes diacres. Notre sermon de ce jour a consisté à leur rappeler qu'en devenant prêtres, ils deviennent aujourd'hui, ils entrent dans la famille des enfants de Dieu, dans la grande famille sacerdotale aussi. Et en entrant dans la famille sacerdotale, Ils entrent dans l'ordre et dans cet ordre, il y a le respect des aînés, le respect des frères et des grands frères qu'on a trouvés. Et notre retraite pendant les 5 jours a été tournée et a concerné, avec comme thème, si on peut dire, désormais prêtre et soyez-le et devenez-le. Pendant ces 5 jours, notre conférence a tourné sur le fait qu'ils doivent être des hommes de Dieu. En étant des hommes de Dieu, ils doivent aussi être des hommes d'église. En étant des hommes d'église, ils doivent être des hommes de foi. En étant des hommes de foi, nous leur avons donné les béquilles qui peuvent leur permettre de garder leur foi. Entre autres, la prière, les sacrements comme les sacrements de pénitence, et aussi nous leur avons demandé d'être à tout moment et en train d'avoir des encadreurs qui peuvent les aider à demeurer dans la foi et à garder leur foi, et à garder toujours la foi en Jésus-Christ. C'était de cette manière-là que nous avons, pendant 5 jours, nous avons essayé de leur donner l'essentiel qui peut les aider à devenir de bons prêtres et à être derrière nous, à être derrière le Christ. Que ces paroles que nous avons dites en bref en français puissent nous aider, nous tous, et les aider à devenir des hommes de Dieu et des hommes de Dieu. Amen. Gabriel Kabinda Mbala. Ememeu. Abbé Norbert Kajimangandu. Ememeu. Abbé Patrick Cham Moutonge. Ememeu. Ku diambuluisha dia mfumu wetu Yezu mulaba Mvidi Mukulu ne mupandishi wetu, tudi tubasungula bua kubuela mu mulongo wa busadidi bukulu. Basantu bana batatu Mvidi Mukulu tatu mukubi nye wanshi bwa shala mabwe mulo wa busali bukulu ni njibu ni mikundulwina. kuditondela patoka dijinga dienu dia kuakidila bujitu ebu kumpala kua tshisumbu tshisanga nteta tshia bena ditaba tshidi tshikale tshitula apa panshi. Nudi basue kushala bakulu ba tshisumbu tshisanga nteta tshia bena ditaba. Nudi basue kuikala bakuatshishi ba bakubi mu busadidi bukulu pa kulonda meji a spiritu wa Muena Mukulu anyi? Eyowa, ndi musue. Nudi basue kukumbaja mudimu wa dilongesha muaku ne kulamata, mmumue ne, kumanyisha mukenji mulenga ne kumvuija mudi ditaba dilelela anyi? Eyowa, ndi musue. Nudi basue kuikala nutenda ne ditaba mianda misokoma ya ditaba ya Kristo bua lumu lua Mvidie Mukulu ne bua kupetesha bena tshisa tshienda bulengela anyi? Eyowa, ndi musue ku bukole. Nudi basue bua kuikala amu nudisanga ku dituku ne ku dituku ne mulaba Mfumu wetu, udi muikale mudifila kudi Tatu, Tatuende bualu buetu, bua kudilambula penu pamue nende kudi Mvidie Mukulu bua lupandu lua bantu anyi? Eyowa, ndi musue ku bukole bua diambuluisha dia Mvidie Mukulu. Nudi basue kujadikila bantu bonsu ne bantu nenu ku nsombelu ne ngenzelu wenu ne mulopo mua kuzangika kumpala kua bionsu, miaba yonsu ne matuku onsu, pa kulama bujika bupuangana, pa kudifila ne kudilama mu bijila anyi? Eyowa, ndi musue. Kulaya bua kushala mu diumvuangana nanyi, meme mukubi wa nkeji wa Mbuji-Mayi, kabidi ne bampinganyi banyi mu kanemu ne butumike anyi? Mvidi Mukulu. Akumbaja ikala nsenda wa tshidima ne kubanga munda mueba. Amen. Patrick udi ulaya bua kushala mu diumvuangana nanyi, meme mukubi wa ntenji wa Mbuji-Mayi, kabidi ne bampinganyi banyi mu kanemu ne butumika anyi? Ndi ndaya. Mvidi Mukulu yeye muina ikala nsenda wa tshidi mubanga munda mueba. Amen. Augustin udi ulaya bua kushala mu diumvuangana nanyi, meme mukubi wa nkenji wa Mbuji-Mayi, kabidi ne bampinganyi banyi mu kanemu ne butumike anyi? Ndi ndaya. Mvidi Mukulu yeye muina ikala nsenda wa tshidi mubanga munda mueba. Amen. Norbert udi ulaya bua kushala mu diumvuangana nanyi, meme mukubi wa ntenji wa Mbuji-Mayi, kabidi ne bampinganyi banyi mu kanemu ne butumike anyi? Ndi ndaya. Mvidi Mukulu kayenda ikala nsenda wa tshidiye mubanga munda mueba. Amen. Bena mulaba, tudisangishayi mpindie ne Ekleziya wa mu diulu, wa banjelu ne bansanto, tuelayi Mukalenge wetu lubila, bu mudibo pabuipi ne wa kutshina, lubila luabu lufika kudiye pamue ne luetu lua batshidi panu pa buloba. Tuimbayi nsambuilu wa bansantu. Biba, Kapongo Mwena Bantu, Muloko Tshimankinda, Swakuwela bakusadidi beba balupemba bua spiritu weba munsantu bua bapeta bulengela bua busadidi bukulu bashala bajidila mu busadidi tshiendelele mu dina dia Kristo Yezu mfumu wetu udi ne muoyo ne bumfumu mu nkama ne nkama ya bidimu. Wamona. Wewa tatu wa kulenga mutanda wa mfumu mvili mukulu wa mukola bonso swaku wikala netu mwabewu wewe mupesha wa muntu yonso kujitu bwa bumuntu bwenda wewa ntita lwa banyama kalenga mufiki wa malengela wonso mpokolo wa moyo ni mpokolo wa ditanta mu bumuntu bonso kafukela mwena bintu mayi fukyamukela mwewa bwakukela tshisa tshieba kubukola bwa spiritu munsantu ujujula munkatshi mwatyo midimu mishilangana idicho nayo dijinga. Udi ujula kabidi ne basadidi badi mua kuyenza mu dina dia Yesu Kristo Muaneba munanga. Mu tshiovo tshia kala midimu ya tshijila ivua yenzeka. Mu tshiovo tshia kala midimu ya tshijila bua ivua yenzeka ikavua mu Kenya wa midimu ya disadila muvua mulongolola bua matuku atshivuavua. Ke muvua muteka Mozese ne Aaron ku mutu kua tshisa ne mudimu wa kutshilombola ne kutshisantuisha. Ke muvua kabidi musungula bantu bavua mua kubambuluisha mu mudimu wabu. Ke muvua muabuja bantu 56 ba meji kubapesha lungenyi luvua mupesha Mozese. Ke muvua mujidila kabidi bana ba Aaron ne dijidila diuvua mujidila navyo bana ba Aaron ne dijidila divua mujidila na tatuabo. Wewe wakubapesha bukokeshi bua kulambulabo milambo ivua ivuluija bilenga biuvua ne tshia kufila mu matuku atshivuavua. Tatu wa bunsantu butambe, mu matuku aa ndekelu wewe kutuma muaneba Yesu musadidi mukulu munenanenayi ne muapostolo utudi bitaba ne ditaba dietu. Ke bukole bua Spiritu Munsantu muaneba udifidila bua kubukole bua Spiritu Munsantu muaneba udifidila kuudi bu mulambu mukunga ne wa mwenyi mushema kauyi katoba kubikelaye ba balonyi benda bavwaye mushindika mu bulelela kubatuma bua kutungunukabo ne mudimu wenda wa lupandu kubapesha babambuluishi bua mudimu wa lupandu utungunuka mu dilongesha dia malu a ditaba bua mukenji mulenga umanyika buloba bujima. Lelu wa ndayewu mfumu mvidi mukulu wa bankambua muloko tshipapayi udi upale mitshi mwitu nkola mwena bintu vuaku kutuambuluisha mu butekete bwetu utupesha kupetu bambuluishi batudi tukengela bua kukumbaja mudimu ewu wa busadidi bukulu. Tudi tukusengelela tudiomba kuudi mvidi mukulu bua bana bebaba babuela pabu mu mulongo wa busadidi bukulu. Mukalenga wetu buejako tshiakabidi munda mua buspiritu wa bunsantu bapeta kuudi bujitu bua kuambuluisha bena mulongo wa bakubi sombelu wabu muakana asaka bakuabu ku malu makuangana bashala bambuluishi bashuwashuwa ba bakubi ba mukenji mulenga ku dilongesha diabu ne ku bulengela bua Spiritu Munsantu ukwama bimuma biakana mu mioyo ya bantu ne ufika too ne ku ntengu ya buloba. Pamwanetu bikala balami balenga ba malu eba masokoma bua nankutisa tshieba tshikala tshifululula mu mayi ya batismo tshipete bukola budi bufumina ku tshilambuilu tshieba bua dikudimuka dia moyo wa bena mpekato ne bua londapu lufika kudi babedi pamwanetu mfumu bafikisha lusa lweba kudi tshisa tshieba tshiwabapesha bulami kabidi ne bua bantu bonso. Nanku bisamba bionso bikonga munda mua mulaba bishala tshisa tshimuepela tshia mvidi mukulu ne bikisanga neba mu bukalenga bueba. Tukulomba nanku mu dina dia muaneba Yesu mulaba udi neba ne moyo ne bomfumu pamua ne neba basane Spiritu Munsantu butumbi bonso ne lumu mu nkama ne nkama ya bidimu. Basantu. Bana ba Tatu Mvidi Mukulu ne disambila dia Tatu Mukubi bavua base basadidi bambuluishi benji basadidi bakulu njibu ne mikunduluila disekelela basadidi bukulu. Gabriel mfumu wetu Yesu Mulamba yeya owatatu mujidila mupesha kukola kwa musambi mulenga pakukolesha beba bwa umona mwa kupandisha bena mulaba ne kulambula muloko mulambo wa yanisha. Amen. Patrick mfumu wetu Yesu Mulaba yeya watatu mujidila mupesha bukola bwa musambi mulenga akukolesha beba bwa umwana mwa kupangisha bena mulaba. Ne kulambula mulopo mulambo wa dianyisha. Amen. Augustin mfumu wetu Yesu mulaba yeya uvua tatu mujidila mupesha bukola bua busambi mulenga akukolesha bua umona mua kupandisha bena mulaba ne kulambula mulambo wa dianyisha. Amen. Norbert mfumu wetu Yesu mulaba yeya uvua tatu mujidila mupesha bukola bua musambi mulenga akukolesha beba bua umona mua kupandisha bena mulaba ne kulambula mulambo wa dianyisha. Amen. Ujila moyo weba bwa nsombelu weba ikala mupungila kwa mwanda musokoma wa muti muchambakana wa mukalenge wetu. Amen. Akijila mulamu wa kisa chinsantu umwewu bwa ulambula muloko wikala mumanya chiwuli wenza ujila mumoyo weba bwa nsombelu weba ikala mupungila pa mwanda ye musokoma wa muti muchambakana wa mukalenge wetu. Amen. Augustin akijila mulamo wa kisa chinsantu mwewu wa ulambula muloko wikala mumanya chiwuli wenza ujilama mumoyo weba bwa nsombelu weba ikala mupungila pamwanda musokoma wa muti muchambakana wa mukalenge wetu. Amen. Wafila mulambu wa kisa tshinsansu ngoyo bua ulambula mulopo wikala mumanye tshiudi wenza utshilama mu moyo weba bua nsombelu weba mujima ikala mupungila pamwanda musokoma wa mutshimu tshia pakala wa mukalenge wetu. Amen. Amen. Tukanji wa malokonkama kutupesha moyo mutoke wa kubenga kusongola kutupesha moyo wa kwakililangana kabili kusunguluja muntu bilenga bilenga kabili kwamba wewe muloko chipapai chivwa kupa chini tulitukwanisha muwezo. Thank you. Bionso, Mfumu, tudi tukulomba ne lengeja milambu eyi, uyikumina Spiritu webe, ituandamukile mubidi ne mashi ya Yesu Kristo Mfumu wetu. Yeye mwine pa diba diende dia kudifila ku bisama, wakangata diampa, kuanyisha dianyisha, kutshibula ekupa balongi benda ne: Angatayi nudie bonso, bualu etshi mubidi wanyi mufila bualu bwenu. Etshi mubidi wanyi. Kunyima kwa didia, kuangata kabidi momumue ne dikopo, kuanyisha tshia kabidi ekupa balongi benda ne: Angatayi nunue bonso, bualu etshi ndikopo dia mashi anyi a tshiovo tshipiatshipia tshia kashidi, apueka bualu bwenu ne bua babungi bua dijimija dia mpekatu. Ikalayi nuenza nanku bua kumvuluka. Mashi anyi. Etshi bua musoko wa ditaba. Naku tudi tuvuluka lufu ne dibika dia muanebe, tukulambula diampa dia muoyo ne dikopo dia lupandu bua kukuanyisha wewe paudi muitabe bua tuimane ku mesu kuebe tukusadile. Tudi tukusengelela se patudi tuangata mubidi ne mashi a Kristo, Spiritu Munsantu atupa diumvuangana, tuenza tshintu tshimue. Mfumu, vuluka ekelezia webe udi muangalaka pa buloba bujima, umushindika mu dinanga pamue ne Papa wetu François ne mukubi wetu Bernard Emmanuel Kasanda pamue ne mukubi wetu Richard Kazadi ne basadidi bonso ba tshisa tshiebe. Tutukulambula badi babuela mu lukongo luetu lelu, ubakoleshe mu ditaba, bakunanga, bakujadikila bumue ne diba dionso ne miaba yonso. Vuluka kabidi ne bana betu bakuabo bakadi batushiye, bafue ne ditekemena dia dibika, ne bantu bonso bakadi bashiya panu ubakidile mu butoto muebe. Ne tuetu bina bonso tudi tukulomba lusa luebe, anyisha bua kutubueja petu mu lukongo lua Maria Virgo Munsantu, mamu wa Mvidi Mukulu, lua Yosefu Munsantu mbayenda mutamba ku Gasto, lua basangana betu Isidore Bakanja ne Anarite, ne bapostolo ne basantu bonso babakola batapanu, tupeta moyo wa kashidi tukwambika lumu bualu bua mwana wa musuibwe Mfumu wetu Yesu Kristo. Par lui, avec lui. Basanta baka kudi Spiritu umue, tudi mua kuamba ditekemena dionso disambila diakatulongesha Mutupandishi wetu. Tatu wetu udi mu diulu. Mfumu tudi tukulomba utufula kububi bonso bua bulenga bwebe utwambike bukole mu matuku etu a panu kudi twambuluisha diebe dia luse tupanduka kashidi ku mpekato tupeta ditalala nyeu tudi bindila ne disanka divua dia mupandishi wetu Yesu Kristo. Mfumu Yesu Kristo uvua muambila bapostolo bebe ne, ndi nushila bukole, ndi nupa bukola bwanyi. Kutangi mibi yetu taina kukitaba dia ekelesia webe, ku disua diebe anyisha umupa bukole, umuenza tshintu tshimue, wedile muene mu mfumu mu nkama ne nkama ya bidimu. Pole bua mfumu wikale bonso kashidi. Et son sang nous a rendu toute jeunesse pour les. Kulambula mulambu eu munsantu ne pa kuangata mubidi ne mashi bia Muanebe Mfumu wetu Yezu Kristo. Tshiakudia etshi tshikala mpokolo wa bukole bua basadidi bakulu beba bapiabapia aba ne bua bakuitabi beba bonso. Dinanga dieba dibasombesha mu bobumue neba kabidi ne bantu nabo. Dinanga dieba dibafikisha kabidi ne ku dikusadila. Tuakulombi nanku mu dina dia Muanebe muine Yezu Kristo eu, udi ne muoyo ne bumfumu pamue nebe, basangu ne Spiritu Munsantu mu nkama ne nkama ya bidimu. Bernard Mukubi wa Ntenji wa Mbuji-Mayi, Tatu Richard Mukubi wa Ntenji wa Kolwezi. Tshidimu tshidi tshitudi tubanga lelu tshia Kamona Mukubi Mukubi wa Ntenji, tuetu bonso badi muaba eu, basadidi, bakulu, badiambika, balume ne bakaji, batatu ne bamamu, bansua ne ba bitenda, tumanye ne tshidi ne tshiena-bualu tshidi tshilonda etshi: Diendela pamue ndibanza bua muena nkristo. Bonso buetu, Mukalenga Yezu udi utuela dibanza. Mukalenga Yezu udi utupesha mudimu wa kusumpakana kutata bua tuikala bena budisangi, tuikala bantu badi bendela mu njila umue ne tuipatshila tua muomumue bua kumona mua kufikisha Bukalenga buende mu buloba bua lelu. Tshiena-bualu etshi tshidi tshitulongolola tuetu mu wetu ntenji bua tuafika ku dibuela mu lungenyi ne ku diteka mu tshienzedi tshipangu tshinene tshia bakubi tshialua kuenzeka mu tshidimu tshia 2023 tshidi ne tshiena-bualu tshia se, Ekeleziya wa budisangi wa muntu yonso mudifila ne Ekeleziya udi muikala mutumibua mu buloba. Kipatshila kanene buetu tuetu mu wetu nteji ne kikala ka kuibaka bulami bulenga bua mu budisangi. Udi utuambi muaba etu endela pa tshiena-bualu tshimua, tuipatshila tua muomumua. Tumua tua ku tuipatshila tusunguluka ntua se, tufika bonso buetu ku dikala ne mmuenenu wa muomumua pa tshidi Ekeleziya. Pashishe tubueja bonso bukua basedianganyi bonso mu diendela mu ndongamu wa muomumua, ndongamu udi nteji muikala utupesha. Midimu itudi bikala belela meji ya kutabalela, mudimu wa kumpala ndilonga ne dishikuluja tshiena-bualu etshi kudi basonsodi ba mu nteji bikala batuilangana bobu misangu ibidi ku ngondu mu dianyina, mu dilonga munda mua meba abidi misangu yonso bikala batuilangana. Mudimu muibidi nkalasa ka diibaka tusaka tua bukua basedidianganyi mu bifuku bua bantu 30 ku tshifuku bua munda mua matuku asatu. Tuetu benza nanku bua bifuku bietu 15 ne tuikala babueja bantu mu lungenyi elu bantu 450. Ne tusonsola bikongo bietu bikala babisonsola mpidi kudi tusaka tutuibaka mu bifuku bua dituku dimua bantu 5 ku tshikongo. Tuetu bavudija ku bikongo bietu 160 ne tuikala babibaka bantu mu lungenyi elu lua diendela pamue dibanza ya buena Kristo, bua muena Kristo, ne tuikala bibaka bantu 555. Ne tuenduluka ne tshisanji tshetu tshia buena muntu bua kukolesha lungenyi ne kulufikishila bonso ne ndongamu umue ku lumingu luonso diba dikunze mu bipamua mu biemu bio bienzeka bua ngondo mujima, mbuena kuamba misangu 4 ku ngondo, kuvuija ku ngondo 12 tudi mua kupeta ndongo mitue ku 46. Ne tutabalela bukua nsonga ne sangilu wa bukua mamu anyi bukua mamu pa kutabalela bansonga 10 mu tusaka tua kushilangana, kupeta bantu 10, bamamu babu mu mapa abu ashilangana, bamamu 10 tukuata nabu mudimu. Twetu benza nabo mudimu mushindu wa bantu 10 ku bansonga, bantu 10 ku bamama, ku doyenné bantu 10, twetu buvija ku doyenné anyi 60 nitwikala bakwatshika bantu 150 luseka lwa bamamu, 150 luseka lwa bansonga. Kalasa nikatabalela bena nzubu bwagendela pamwe ipatuleka bimunzubu uli mwikala nshinda benu wa byonso. Twetu benduluka ni nzubu 3 ku sanyu yonso wa bena nzubu munda mwa sanga bifuku yetu 4 nitwikala bapeta nzubu 12 wa mudimu tulibikala twambayo. Nanku tuli bafwana kufika ku bantu 137 bwa mudimu eu. Bipeta bitwibatekemena kuikala bibaka bantu 30 basonsi ba muntenji, bantu 460, byena mpale bituma mu bifuku, bantu 555 batumibwa ba bikonu, bena nzubu anyi nzubu 12 bilondeshela apa bena nzubu mutwambi ne tudi ni mudimu mukuabu mwa kupatula malwa mukabiji kakesa katuitwamba mu tshikoso ngenyi yetu ni mudimu tutujinga mwa kwenza kabiji kamwepela ku ng'ondo panyuma ya tshidimu tshijima nituikala nitubeji 12. Tutuitusengela bwani bena bikongo bikala ni ntema, bena bifu bikala ni ntema, bena byota bikala ni ntema, bwani kuikala tshilongesha ku ng'ondo ku ng'ondo pa bwalwe ilipata kutshilowa bwani tuenduka nadi munda mwa byote byetu bikongo tumona mwa kukwela mulungenyi lwa tshipango tsha bakubitshilwa kumpala ni kuikala tshikonkonona ni dilondolola lya mudimu eu kimutwenga mushindu wawu wa tshidimu tshitatu muikala kukangula lelo. Tatu Bernard, évêque diocèse de Mbuji-Mayi, Tatu Richard, évêque diocèse de Kolwezi. Cette année pastorale que Monseigneur l'évêque va pouvoir ouvrir tout de suite là, a pour thème Vivre la communion, une responsabilité chrétienne. Ce thème nous prépare à vivre déjà et à entrer dans le thème que les évêques vont pouvoir, sur lequel les évêques vont pouvoir méditer et prendre des recommandations pour une vie communautaire de l'Église universelle. Pour nous ici en Mbuji-Mayi, l'objectif principal que nous fixons est celui de promouvoir une pastorale d'ensemble. Parmi les objets spécifiques, les objectifs spécifiques, nous pensons avoir une vision commune de tous sur la nature de l'Église. Nous pensons à intégrer tous les secteurs de la pastorale dans un plan commun et impliquer tous les agents pastoraux dans une démarche commune pour suivre des objectifs spécifiques fixés à atteindre par tous. Parmi les activités à mener, nous projetons une étude, un approfondissement du thème avec 30 agents pastoraux, 2 fois par mois, pendant 2 heures pour chaque séance. Nous projetons des sessions ateliers pour l'équipe pastorale des doyennés, et cela pour 30 personnes par doyenné pendant 3 jours. Cela nous donnera 480 formés. La sensibilisation des paroisses par les équipes pastorales des doyennés durant 20 jours. 5 personnes par paroisse, soit 107, ça nous donnera 585 sensibilisés. Une émission à la radio diocésaine, une émission par semaine. Si nous le faisons chaque semaine par mois, nous aurons 4 émissions, fois 12 mois, nous aurons atteint 48 émissions. Nous projetons des ateliers avec des jeunes et femmes répertoriés par commission au service, 10 jeunes, 10 femmes, 10 mamans par zone apostolique. Si nous le faisons par doyenné, nous aurons 160 femmes formées pour initier à cet esprit de vivre la communion comme étant une responsabilité chrétienne, et 160 jeunes seront également formés. Nous projetons des ateliers avec les sous-commissions de la pastorale de la famille, 3 couples par sous-commission, fois 4 zones apostoliques, cela nous donnera 12 couples initiés. Donc nous comptons former, vulgariser ce thème avec environ 1439 personnes initiées. Et cela, nous donne également les résultats auxquels nous nous attendons. Nous allons former 30 agents diocésains initiés à l'esprit, à la praxis de la pastorale d'ensemble, 480 délégués des équipes pastorales décanales impliqués dans la démarche pastorale commune, 585 délégués paroissiaux initiés à travailler conformément au plan pastoral diocésain, 12 couples de la pastorale de la famille formant l'esprit de communion dans la vie conjugale, 12 numéros de notre dépliant imprimés en vue de vulgariser le thème. Enfin, nous aurons le suivi et l'évaluation qui doivent être réalisées. Tatu mukubi ki lungenyi lutulibangata mu tshikoso ne lutuitujima bua lutudila idi tumona mua kukuatshila mudimu. Etu ndongamu pamwe tshiala tshia midimu ditudi tshia kua kuenza mua kuendela pamue mudimu batuleja ni didisanja pamue dibanza dia kuendela pamue dibanza dinene dia ditudi nadi nanku nentuipapesha mpindiewu ndongamu eu udi kutshia kumanya ni ndibapetanya ni mushindu kayi mu bikonge. Je vais remettre aux doyens et aux vicaires épiscopaux la planification de notre année pastorale qui commence dès aujourd'hui et qui sera vécue et pratiquée dans vos communautés paroissiales et même aussi religieuses. Ya bwalo ututula kutende webu kinyumu kijima to mundu mwisambo wa kinyumu kikumpala wa jingwesha mulongo weru wa bukubi ne malengela bonsu ajimbiyo mukulu mutupesha kubyanza byanyi mutupesha wate tumone wakutanjisha chisecheni kimwaku kubala mpingieo mu français kadi mshitameni wabo ujiwakwela mie twasekidila ne kumwanyisha mbwani yeye akayenda ke uji bajimuso kufila udufila yani mwanaka twetu tumulomba kadi dinanga genda didijo didichikila utuleje kupita ibitu bidikala batekemera kujiye wanakuibiki moyo kadi mwapa kumpala kunyawini yabo bwa jakijila betu batibangila munemu tubele moyo wa kifika kilenga mutezi wetu bapapaiya nibatibangila nibakati bakwalukila tubele moyi wa kifika kilenga nitujingila batibaiya kabidi njila mwimba kutikubaya kwa kutunga mtimu utulinawo kibindi tokutanikijewo mwakulu mukwakuwani twabulishangana tupepejelana tumvani batida batutanchila kabayikumba menemena chindingano mwakulu emtinjewo zo betwabwe kabiji nango wakulokushikisha nwela mwenu twasekejila bwajing'amulekele masambile enu matukonswa akomikala mubyanza bya bana mavuga nwela twasekijila bwamujime mkulumuleja byajikema kumpala bwabiko bikala byenzo munibi bwabikola kadi yeye mungi kama nampata. Muleja mushindu udi mua kuenda ne bantu benu. Tuasakidila wa bungi. Excellence Monseigneur Richard, nos chefs d'autorité politico-administrative, nous avons ici le directeur provincial, Madame la directrice provinciale de l'ANER, nous avons Monsieur le directeur provincial de la DGM, nous avons aussi toutes nos autorités qui sont aussi parmi nous, que l'on ne peut pas arriver à tout énumérer, c'était ici. Et puis, vous, nos chers prêtres, Monseigneur le roi des vicaires général, nos révérendes sœurs, nos révérends pères, nos révérendes sœurs, nos grands frères, nos grands abbés, et vous, peuple de Dieu. Je voudrais ici parler en deux temps. Dans le premier temps, c'est d'abord présenter ceux qui viennent d'arriver, leur souhaiter la bienvenue, qui viennent d'arriver à notre diocèse, nos prêtres qui étaient partis et qui reviennent. Je voudrais leur souhaiter la bienvenue ici et aussi souhaiter une bonne insertion à ceux qui sont partis au notre diocèse dans le cadre du jumelage avec les diocèses d'Essai qui sont allés en France. Après, je vais prononcer une allocution qui est celle de l'ouverture de ces jubilés d'argent de mon ordination épiscopale et qui a comme accent juste sur l'action des grâces et sur tout ce que le Seigneur a fait pour nous. Après ces mots, je demanderai à Monseigneur Richard tout juste de vous saluer. S'il peut seulement vous dire un mot, bonjour, quoi, c'est à lui de le faire, et après on passera à la bénédiction de... D'abord, on sait pas toutes sortes de bénédictions, les bénédictions des nouveaux prêtres, et puis aussi la bénédiction sur les nouveaux prêtres. Pour ceux qui viennent d'arriver dans notre diocèse, à qui nous souhaitons vraiment la très bienvenue, nous avons le professeur abbé François Kabasele, que beaucoup d'entre vous connaissent, et qui est parmi nous, je pense, c'est Dieu qui s'élève, c'est qu'on le voit. Voilà, il est là, Kabasele Lumbala, qui nous a nourris, formés en liturgie, et qui aujourd'hui est retourné parmi nous. Merci, monsieur le professeur. Nous avons aussi l'abbé Amand Kongolo. Il est là. L'abbé Amand Kongolo, voilà, il est là au fond. Ensemble avec l'abbé François Ntumba, c'était nos représentants, nos deux représentants partis au diocèse de C dans le cadre du jumelage. Et ils nous reviennent après le mandat qui était leur imparti. Nous avons aussi, il arrive aujourd'hui, M. l'abbé Augustin Tchongo. Donc, M. l'abbé, non, on va avec aussi les responsabilités. M. l'abbé professeur François Kabasele aura une tâche ou des tâches limitées selon ses forces au centre pastoral, à la commission de liturgie, et aussi il sera, pour ce qui est comme traduction des textes et analyse, il pourra toujours être là, et aussi à l'Institut de musique Sainte-Cécile, il pourra aussi voir, et à notre imprimerie diocésaine, il pourra aussi être, il sera membre de ce comité de correction et de lecture. Quand viendra le temps de commencer à publier des livres, hein, il fera partie de ce comité-là. Nous avons M. l'abbé Amand qui arrive et il a comme charge La coordination provinciale. Il est coordinateur provincial. L'abbé François Souba sera curé à Saint-François, Minkoka. L'abbé Augustin Djorou, qui arrive aujourd'hui, qui va déjà arriver aujourd'hui, avec l'avion de ce matin, l'abbé Augustin Djorou, il sera vicaire judiciaire ou est vicaire judiciaire, et en même temps aussi deuxième vicaire paroissial à Sainte-Marie du Liban. Et M. l'abbé Anaké Mfamba, docteur de deux sont docteurs, Augustin Djorou et Anaké Mfamba, sont docteurs de thèse, et Anaké sera professeur à Malolé. Il nous arrive incessamment. Après, il y a aussi, je l'ai dit officiellement, l'abbé Henri Capena qui nous revient incessamment, et il aura aussi des responsabilités du côté de Tchilou Occupé, et en même temps, il va aussi assumer la responsabilité de vicaire épiscopal de l'Ouest. En retour, il y a deux d'entre nous qui sont partis, Monsieur l'abbé Joseph Kazadi Wakazadi et Monsieur l'abbé Christian Tchibamou, qui remplacent nos deux représentants qui étaient au diocèse de Sè, et eux sont accueillis dans ce diocèse de Sè, au nom de nos relations très serrées d'amitié entre les deux diocèses, hein, avec le jumelage. Ceci dit, pour les autres, on pourra voir, mais au moins ce qui est sûr, c'est ce que je viens de vous dire maintenant. Je te rends grâce, Seigneur, de tout mon cœur. Je te chante en présence des anges. Je me prosterne vers ton temple sacré. Je rends grâce à ton nom. Ta promesse a même surpassé ton vrai nom. Psaume 137, 138, 1b jusqu'à 2. Excellence, Monseigneur Richard, Messieurs honorables qui sont ici parmi nous, députés, honorable Monsieur le directeur, Madame la directrice provinciale de l'ANER Kasaï Oriental, Monsieur le directeur provincial de la DGM, et vous, toutes nos autorités ici présentes, Monseigneur Grégoire, notre vicaire général, révérend abbé, révérend père, révérend sœur, révérend frère, et vous tous, peuple de Dieu. Mes bien-aimés en Jésus-Christ, avec ces paroles, les psalmistes louent et bénissent Dieu pour ses bienfaits. Il sait que personne ne peut rien faire de bon si Dieu n'est pas avec lui. C'est pourquoi il lui manifeste sa joie, non pas dans une perspective individuelle, privée, solitaire, mais communautaire et ecclésiale. D'abord, il les chante en présence des anges, comme pour marquer sa communion avec les cour célestes, l'Église invisible et triomphante. En même temps, il l'adore en se prosternant vers les lieux saints, ce qui est une référence manifeste à sa participation au rite sacré du temple et à toute la liturgie célébrée de, dans et par l'Église pérégrinante. En ce jour béni, moi aussi, à l'instar du psalmiste, je loue et bénis Dieu en présence de toute l'Église, celle du ciel qui est invisible et celle de la terre qui est visible, et dont vous et moi faisons tous partie. En effet, pour l'heureuse annonce de l'Évangile, j'ai fui par l'imposition des mains et le don de l'Esprit Saint ordonné avec auxiliaire de Mbuji-Mayi le 14 juin 1998, avant d'en être nommé évêque diocésain en 2009 par sa sainteté le pape Benoît XVI. Comme le prophète Amos, qui était pris de derrière son troupeau et envoyé prophétiser aux habitants du Nord, voir Amos 7, 14, 15, Le Seigneur m'avait appelé de l'étranger où je me trouvais pour des raisons d'études. Je décidai à la suite de cet appel de lui manifester ma disponibilité et c'est ainsi que j'ai dû interrompre mes recherches en vue de rentrer au pays et accomplir la volonté du Seigneur sous la houlette de son Excellence Monseigneur Tarsis Kibamu, d'heureuse mémoire, alors évêque diocésain. Comme chrétien disciple de Jésus-Christ, apostole Jésus-Christ, j'avais accueilli cette mission en nom de foi et d'espérance en Dieu. Dans l'exercice du ministère, je me suis abandonné entre les mains du Seigneur et voilà que dans cet accompagnement requis, je totalise le 14 juin prochain, donc en 2023, 25 ans de ministère épiscopal, charge exercée jusqu'à ce jour pour le compte de l'Église Famille de Dieu qui est ici en Mbuji-Mayi. Permettez-moi de vous dire, mes bien-aimés en Jésus-Christ, combien est immense la joie que j'éprouve en ce moment lorsque je mesure la longueur du chemin parcouru, eu égard à la mission qui m'a été confiée. La période de 25 ans nous donne un cadre achevé, circonscrit, couramment appelé dans la tradition de notre Église jubilé ou année sainte. En cela, elle nous rappelle la source de notre existence, Dieu. Il avait parlé à Moïse sur le mont Sinaï. Il dit, parle aux Israélites, tu leur diras, vous déclarerez sainte cette 50e année, ce sera pour vous un jubilé. Le jubilé sera pour vous chose sainte. Lévitique 25, 1, 2, 10 et 12. Dans ce passage du livre de Lévitique, Dieu lui-même nous demande de déclarer saint un nombre déterminé d'années passées à son service et celui de son peuple. Le jubilé sera pour vous chose sainte. C'est que, dans le flux du temps physique, le Seigneur nous impose un arrêt, non seulement pour conclure des rites sacrés au cours desquels nous nous souvenons de lui en lui disant merci, mais aussi et surtout pour nous tourner davantage vers lui. Plus concrètement, le don du jubilé, c'est vœu l'appel du Seigneur pour promouvoir, au milieu de son peuple, une vie de sainteté, pour rappeler et encourager les fidèles découragés à une profession de foi plus sincère et plus cohérente dans le Christ unique Sauveur, pour favoriser les œuvres de charité et la communion fraternelle entre tous, aussi bien au sein de l'Église que dans la société. Dans l'élan et la fièvre de la célébration de ces 25 ans, regardant en arrière, je revois le visage du Seigneur Père bon, juste et providentiel envers tous ses enfants. Il ne nous a jamais abandonnés, intervenant en notre faveur toutes les fois que nous avons crié vers lui. Il a été à nos côtés à des moments très variés et dans des circonstances très diverses, tant de joie que de peine. Les situations vécues dans mon ministère me poussent à reconnaître la présence, la bienveillance et la sollicitude de notre Dieu par la très sainte Vierge Marie à qui je me suis consacré. Monseigneur Richard Douambani, mubwena Kristo mubwana wa Mvidi Mukulu, kakwene mikalo. Tusambuluka tuye tuye mwamanemu, kakwena kwene mibukwa, kakwena cyane tuji to tuji kintu kimo kichiji muretwa bani ndi musukole tije cyakumpala ndi mucyendera kumenemene. Mumbuka ujoseze genda bakora kutuwe mumbuka mu province wenda muji mwakara bin mwabo abantu ni beza balonga kadi wambiri meme nginteta yenda tikasa wakuleje mushintu kituma kusikana ngo wene muntu wetu musambo akasanga tubenda kumpara kwa consécration katika nisho kabiri uwetu kulelela kutu chakatana mukati mwetu. Donc Monseigneur, Excellence, je vous dis un très grand merci parce que cela aussi nous rejoint dans toutes nos recherches et nos aspirations de pouvoir transcender tout ce qui est comme limite humaine, mais qui ne peut jamais arrêter cet esprit de communion qui nous vient du Seigneur Jésus lui-même. Merci encore une fois, et nous espérons qu'avec ça, nous aurons aussi à interagir. Il a déjà aussi invité de consacrer chez lui, mais c'est question maintenant que les responsables de se consacrer Donnent leur parole pour que ces consacrés de chez nous aillent aussi œuvrer ou rester à Kolwezi et vivre leur charisme dans le diocèse de Kolwezi. Alors, à nous de vivre fraternellement et de renforcer ces liens entre nous. Et c'est cela qui fait la vraie identité catholique et un défi par rapport à tout ce que nous avons de vivre, du tribalisme, de je ne sais pas quoi, mais en tant que chrétien, et ayant reçu ce baptême, ayant accepté que Jésus-Christ, par son sang, il nous réunisse ensemble, voilà un défi réel, un exemple édifiant que Monseigneur Richard vient de nous donner. À nous tous de suivre de tels exemples. De toi, oui. De toi, oui. Mukulu wa ngulu yonso alubeneshe Tatu, Mwana, Espiritu Munsantu. Tatu nzije mukulu mukubine mulami wa eklezia mujima anukankamika ne malengelenda bwa nukumbaja mujimu wenu wa busadili ne bulamata bonso. Amen. Anweza byamu byenda bya mujimu mubukwa bisana bajadiki bajinanga dyenda ne kulelela bwene anweza kabidi bafungishi ba bantu musombelu wabu mujima kabidi ninwenu bonso bena mulaba badi basangila mwabewu ndije mukulu wa muli wonso anukombela Tatu, Mwana ne Spiritu Munsantu. Amen. Bana betu misa wetu wa jiki tuyayi bonso basangale. Tushila mukujila wa mukashawo tushila mukujila wasaji kulbashi kupatuka shayishila wa mukashi muntu.